E' inutile che mi fregate, io lo so dire, li vuoi quei kiwi? E' una meta anche vecchia, non sono più veri per uno. Mettila! Buongiorno, Emma! Buongiorno, non così! Tutto a posto? Tutto a posto. Tutto bene? Perfetto. Ehi, zingara! Vai! Yeah! Ehi, zingara! Buongiorno! Buongiorno! Sono crap with us, too! Mamma mia! Happy birthday, Arianna! Happy birthday! Ehi, c'è! Bye! Ehi! Dopo le prove, ecco qua, roba di pischia, di inglesini, di boni. La mattina, la sera leoni, la mattina mattioni Dorme stanca la bambina Cazzo mia peccato La tristezza di questa macchina, gente triste, tutti al telefono, maledetti Noi stiamo andando a Genova Non solo ho una voce d'oro, ma anche delle mani d'oro Sto scassata M'agitata Savini, si sventola Mamma mia, si sventola Savini Ma chi è? No, amo Momento della cena C'è la urru La baffi E il mio pollo Direi che la situazione sta degenerando Sta veramente degenerando Degenerando Ecco l'azione Gabriele Sgommato Ciao Mamma quanto sei brutta di prima mattina Una storia Ma non ho capito Ma non ho capito E' un apparato a scimietto No No Noscara Ti amo Tina Sei piena di vita Vuoi uscire? No Tanto è buio Non ti vedo Non è male Questa vuole fare la vita a Milano Ma dove cazzo va? E poi ci sono mattine Che succede questo Di chi saranno questi capelli biondi? Di chi saranno? Buongiorno, scusate Dove siete di rette? Ma guardate C'è chi messaggia Chi guarda foto E chi sceglie il video E chi sceglie il video E chi mi ha la gatto A lei faccio un minoio, amore Quello verso di loro Con quel tastino Ah, cretino Salutati Guarda qua Sono concentrati O mare Mini, cocò E carmini Tu Mi amo Capite Io non le sopporto più Non le sopporto Stanno litigando in taxi Come due galline Le figuracce Le figuracce Bellissimo giorno di shopping Salutate A Cesena A Cesena A Cesena A Cesena A Cesena Dai A Cesena Bacchino Sorridi anche tu, Emma è molto felice e lei ora si fa contratti da due ore.